awˬ, a roˉ nu htaiˍ awˬ lehˬ jaˇ ve baˬ miˬ ke oˇ yuˬ na le hpehˇ paˍ ve naˉ. Awˬ meh bvuhꞈ jaˇ mehˍ, daꞈ la kaꞈ chaw teˇ caˇ la ve, chaw kaꞈ caˇ la ve, baˬ miˬ ke oˇ yuˬ na le te. Chaw ke oˇ, ke oˇ, chaw เส้นบะหมี่สดๆ le yawˇ hui te a ve chaw. Mehˬ jaˇ. ผักสด kaꞈ le kaꞈ, oˇ ve g'uˇ tcuh tcuh ve kaꞈ geh caˇ ve. Mehˬ lawˇ mehˬ. Caˇ laˇ mehˬ. Teˇ pawˆ เกี๊ยวทอด k'awꞈ caˇ chehˇ leh. Mehˬ jaˇ ve. Caˇ peuˬ sheˍ. Nyiˇ hkehˇ caˇ peuˬ. Nyiˇ hkehˇ caˇ peuˬ ve. Yaˇ paˍ maˬ maˬ ke saˇ nyiˇ hkehˇ caˇ peuˬ. Yaˇ paˍ mehˬ laˇ. Mehˬ laˇ yaˇ paˍ. Yaˇ paˍ Daˍviˆ, a laˬ yaˇ paˍ. Caˇ laˇ mehˬ. เกี๊ยวทอด mehˬ jaˇ mehˬ teˇ ceuˬ. เกี๊ยวทอด ca hk'e te caˇ ve.